Azul fell-awen. Azul fell-am. Donc, aql-aɣ di taddart Iḥemziyen. Iḥemziyen. Nusa-d ad neḥḍer tmeɣra-agi, s tmeɣra n tqendurt n Leqbayel. Teɛǧeb-aneɣ, déjà nusa-d ar ɣur-sen. Nuɣal-d aseggas-agi ɣur-sen. Nekkini usiɣ-d deg At Ɛisa Mimun Wagennun. D tagi i d taqendurt n zik n Leqbayel. Uɣal 25 sna deffir. D tagi. Nekkni d tagi s wass teddu teslit zik. Mazal-itt akkenni neɣ tbeddel tura, neɣ? Awa tbeddel, tura ttlusent akk la mode-agi, qqaren tilaq ad nbeddel, tbeddel, obligé ad nbeddel. Anti, tid n wexxam, nekkni d tigi nxeddem, ɣur-neɣ. At Ɛisa Mimun. Tigi n wexxam, tigi. Daxel tihin, nekkni nessexdam tihin, nessexdam tagi, ta, tagi, tamezwarut-a, taḥcicit-agi, lejwan-agi, tawraɣt-agi daɣen. Nettlusu daɣen akka. Tagi nessexdam-itt aṭas. Ccɣel tagi ur tettbeddil ara. Ad tt-id-tqiḍeḍ, jamais démodé yakk. Tersiḍ ɣer tmeɣra telha, teffeɣ yes telha, akken ad s-tixdem, mi hwa-yak jemɛet akken 50 sna yernu dayem, dayem teswa tqendurt, neɣ ccɣel ur tɣelli ara. Tettdemudi yakk, tihin jamais démodé. Safi la robe kabyle n ṣṣeḥ d tihin. Ad nuɣal 4 snin, 5 snin, neɣ 10 snin ar deffir. Ass-agi, taqendurt n Leqbayel tuẓa ar zdat. Tennerna, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, aṭas n ṣṣeḥ, snernant taqendurt n Leqbayel. Nferḥ aṭas, aṭas imi i tt-snernant daɣen, tullas i d-ikkren tura daɣen, ttwaliɣ daɣen llant tid i tt-iḥemmlen ad tt-rsent. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, aṭas n ṣṣeḥ, sferḥent imi walaɣ rsent taqendurt n Leqbayel. C'est normal, d tamurt-nneɣ ad nzuxxu ula d nekkni ad d-nban gar tmura, ɣa obligé. Nekkni nerbeḥ tagi d taqendurt-nneɣ, ilaq ur nettlusu ara llebsa nniḍen. Tura kemmini tettxiḍiḍ. Tesɛiḍ lxedma nniḍen neɣ d wagi d leqdic-inem? D wagi d leqdic-inu, ḥemmleɣ seg wasmi d-kkreɣ. Seg wasmi d-kkreɣ, ḥemmleɣ ad tt-rseɣ. Asmi sɛiɣ 20 sna, ruḥeɣ ɣer sṭaj, xedmeɣ 5 snin. Si syin mi d-ffɣeɣ, ɛni xedmeɣ 5 snin aki l'atelier bac ad d-rnuɣ ciṭuḥ akk ayen xuṣṣeɣ. Asmi d-selkeɣ syin, fetḥeɣ l'atelier i yiman-iw 8 snin ayagi-ni. D ayen yelhan, d ayen igerrzen. Safi tura tesɛiḍ, tesseqdaceḍ, yeɛni tesɛiḍ tixeddamin? Ala, akka tura ur sɛiɣ ara, xaṭer ccɣel ur sɛiɣ ara taḥanut. Safi, kun d lebɣi ilaq i fken ciṭuḥ taḥanut anda ara xedmeɣ, ur sɛiɣ ara. Asi akken, safi, aql-i seg uxxam. Taqendurt n Leqbayel tesseččay aɣrum-a. C'est normal, wellah lɛaḍim, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ulac am akkagi am ukk lmiti akk i k-yehwan, sagi ad tafeḍ telha. Tin, d tagi i iɛeǧben lḥaṣun-a. Donc, mi seg wid ittekkin, yettxiḍin tadukli. Si zik, teɛǧeb-iyi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, tekcem aqerruy-iw. Si zik ḥemmleɣ-tt, aql-i ssawḍeɣ ɣer wayen ssarameɣ. Ad tekkiḍ deg uẓeṭṭa n tdukli neɣ deg yidles n Leqbayel. Ah, obligé. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit.